Bikash, nwng teibo taisa kaham khai Tiprani itihas no sai mandi. Nono jesa phano sai mandi hinwi sade, nwng sai manai da Tiprasa ya. Protibad, chehara sinai baphru. Protibad, protirod, protishod. Bah. Ek loge tinta guli. 303 rifle ta minabo. Aro sudur bathakliya. Boiler tok buku se phuna prot. Norok phuijaknai da? Tiprasa rok phuijaknai da? Phuiwi naidi nwng. Khoroksani phikungni o bukuno phuikai. Tamno saida mana nwng? Rekhamle sangbadi rokbo phuimang phuimang tal bojara thwi kwsari oi. Ahai se. Ei, Tiger. Gana gini khe oi hingam lena. Aphuru terma khamai kintu Tiger oi hingke aphuru. Nini bua kong tham sekagwi khimani so. Miya kha bua so sok jaga bo. Sabri bua kha kha miya. Oi Bikash nwng sabo? Maharani ni babu tamo? Oi Bikash nwng sabo? Nwng ano rang rinai. Paiti paiti o khai amtwi nungo. Aio Rampodo sao. Mahai sai tongo. Ang se hai ADC ni phat bupha ko. O bupha ta goro bati jan thang bagina. Tabe ADC ni bagina dana bati ja. Rampodo. Kwmai no thangkam le. Nini jora phai tongkha, aswk ta akasire nini bwsa bwtwirok tongo, atiyo sojon tongo. Ang rang rasa ba, abo ba joto babuni rang mang sibla, ani rang mang, rang sawi kapnai khe bono simi nugo. Ani hai tongo, ani hai tongo, ani hai tongo. Are nwng jokhon vote bacha phuru ang bo MLA ni phaijak. Ang vote bacha phuru nwng kunu team, kunu rajniti kondo sikri kho. Chwng jail khatijak, panch bar jail thangjak, 17 bar romjak, dangao 11 bar jail khatijak, nwng hai Bikash ya chwng. Bormurani a hacham tola ganani nok saboni Bikash. Sabka saath, sabka Bikash. Lembusora ni a tin tala. Engineer, engineer, Birmoni Debbarma ni aswk jaga kormo sapai Bikash. Delhi ni aswk flat kotorma sabo pai Bikash. Yango Behalabari ni petrol sabo khlai Bikash. Maharani ni jail khana hai kasing no kotorma 14 foot kuchuk boundary. Kebo tei hapmaya jat phung. Are baba, Saddam Hussein hakoro tongma se tikhlai khibo khela muk hai kaiye. Nino raije so, Inqilab Jindabad. Manphur khai Inqilab Jindabad. Rega phaikhe norok jotono bad. Chakri phaikhe norok jotono bad. Borok bo hamtwino. CPM rok bo 25 bosor ni pore nukha income jindabad hinjo. Je income khainai bo si jindabad ko, income bo kwrwikha. O mama Sukuni, borok no borok teisa phaiye, kebel phai. Tini jujoni hisab khainai khai. 1948 salni simi 1977 sal porjonto Tiprani rajniti tamo tongmani. Dosrot no khai MP o pass khai rohoro. Yang Tiprani Bidhan Sabha o khai Congress no narwgwi rw. Saborok abo? O ha khamani phainai rok. Chwng khe abo bujiya. 1977 salo jokhon khomota phaimani pore chini imang tongmani. Ontoto Dosrot no tabukle mukhyamantri risiwo nwng. Mana mankha? Mana mankha? Manya. O phatarni phainai no se mukhyamantri khlaiwi chwngno tile, tile, tile ses khai. Chwng aphuru aswk tongliya. Tipra hasteni siklarok, sikkito somajrok aswk tongliya. Tarik laikha 31 tarik December 1978 salni bisingo ADC riya khai chwng pura elakano pura chwng khuti si kaina hasinai. 1979 salo ei elakao danga phanangnai rok sabo. Amra Banglani bumung rwi CPM rokno danga khlaimani uklok wngkhai, abo wngkhai chini dabi rok kasumani. Tabuk phaiwi Tripura o jokhon nukha 2021 salni 5 tarik February o jokhon Bubagra sakana, aka shoktisali ancholik dol ma khainai. Ang NGO tongliya, ancholik dol khanai. Tiprasa rok thaisa se kok sao, thansa wng sidi. Thansa wng sidi. Ei thansani marino 2021 ni 6 tarik April o jokhon vote wngkha, borok uansugwi manya, Tipra Motha khomota phaiya hwnwi ADC o Tiprasa rok asirwad khlaijak na. Nwng BJP no bo chwng logi tike nangliya. Je da borok IPFT rok bina sotte je IPFT ni bagwi 2018 o, o rajyo o BJP sorkar phaio, je borok 5 minute ni bisingono o Tipra Mothano tiklai ronani sanai, Bikas, nwng teibo taisa kaham khai Tiprani itihas no sai mandi. Nono jeswk phano sai mandi hwnwi sade, nwng sai manai da Tiprasa ya. Nwng hai o Tripura rajyo o prothom tam saka protibad, chehara sinai baphru. Protibad, protirod, protishod. Ba. Ek loge tinta guli. 303 rifle ta minabo. Aro sudur bathakliya. Ola kal tamo, boiler tok buku se phuna prot. Norok phuijak nai da. Tiprasa rok phuijak nai da. Phuiyoi nai da nang. Khoroksani phikungni o bukuno phuijai. Tamno saida mana nang. Rekhamle sangbadi rokbo phuimang phuimang tal bojara thwi kwsari oi. Hai se. Tamno sabno phunuk nang aro. Sabno phunuk nang aro. Ei Tiger. Gana gini gede oi hingam lena. Aphuru terma sabai kintu Tiger oi hingke aphuru. Nini bua tong tham sekage khimani so. Miya kha bua so sok jaga bo. Sabri bua kha kha miya. Ang twi sini no nwng sana rwnglang si de. Abo simi no nwng sana rwnglang si de. ADC o ang rang rwkha, ang rwo ang. Nwng sabo? Oi Bikas nwng sabo? Maharani ni babung tamo? Oi Bikas nwng sabo? Nwng ano rang rwnai. Paiti paiti o khai amtwi nungo. Ayo Rampodo sao. Mahai sai tongo. Ang se hai ADC ni phat bupha ko. O bupha ta goro bati jang thang bagina. Tabe ADC ni bagina dana bati ja. Rampodo. Kwmai no thangkha ble. Nini jora phai tongkha. Aswk ta akar sire nini bwsa bwtwi rok tongo. Atiyo sojon tongo. Ang rang rwsa ba. Abo ba joto babuni rang mang sibla ani rang mang. Rang sawi kap nai khe bono simi nugo. Ba, bari. Sa khai sa uni sajagwi tongwi tamo kakawi sangbadi somoi ma khaiba. Ani hai tongo, ani hai tongo, ani hai tongo. Are nwng jokhon vote bacha phuru ang bo MLA ni phaijak. Ang vote bacha phuru nwng kunu din, kunu rajniti kondo sikri kho. Chwng jail khatijak, panch bar jail o thangjak, 17 bar romjak, danga o 11 bar jail o khatijak. Nwng hai Bikas ya chwng. Bormurani a Hajam tola ganani nok saboni bikas. Sabka saath, sabka bikas. Lembusora ni a tin tala engineer, engineer Birmoni Debbarma ni aswk jaga kormo salpai bikas. Delhi ni aswk flat kotorma salpai bikas. Yang Behalabari ni petrol sabo khlai bikas. Maharani ni jelkhana hai kaisa nok kotorma 14 foot kuchuk boundary kebo tei hapmaya jat phung. Are baba, Saddam Hussein hakoro tongma se tikhlai khibo khela muk hai kaiye. Yoyong no. Ang nai theke yoyong no. Are baba re nwng dophani bagwi kok sade. Roman script ni bagwi kok khe sade. Amit Shah swkang 20 tarik phaiphuru da phana bora aswk nukha. O pura o. Oro phaikhe ba. Tangwi dais o kari tisajak liya sa. Tangwi dais o kari je tikha tisajak nwng tribal welfare minister. Manik Saha, hangnai di dino chwng malai thago. Chwng malai jokhon thango, Roman script ni twi. প্রথম সহিত বক্তৃতার সময় অনেক কিছু বলতে হয়। আপনি যে বললেন, ককবরক ভাষাভাষীরা আপনারা নিজেদের হরফ তৈরি করুন। আরে, মিনিস্টার সাহেব, চিফ মিনিস্টার সাহেব, এটা দীর্ঘ বছরের আমাদের দাবি, রোমান স্ক্রিপ্ট। উত্তর পূর্বাঞ্চল নয়, সারা ভারতবর্ষ নয়, পৃথিবী রোমান স্ক্রিপ্টে চলে। Chwng saka, আমাদের এডিসি এলাকাতে আপনি রোমান স্ক্রিপ্টে চালু করুন। শুধু এডিসি এলাকা নয়, ইউনিভার্সিটিতে চলে। কেন আপনি ত্রিপুরা board of secondary education পরীক্ষাতে আপনি বাংলা হরফ করবেন? কেন আইসিএসসি, সিবিএসসিতে আপনি বাংলা হরফ করবেন? Tini ei je bhasano twi chorcha khai tongnai, o swkango bwrwi masa sai rikha je, eight schedule emon kunu kok kwrwi, aro Devanagari okhor nana nangnai. Tangwi ekta kok saliya ang. Manik Sahani xerox copy Amit Shah separate klang thangkha. Nwng onyo rajyo mannai? Nwng norok porinai? TTAADC sorkar 2021 o chwng phaimani pore ang 2023 o jokhon EM education o 600 ta Bangla medium ni English medium khlaikha, KG 1 ni simi class 5 jora boi khlaikha. Tamo bai Roman script bai. Sani tamo je borok Roman script no chajakya, nini bwsa bwtwi no joto tikhlai tubdi. Joto no tikhlai tubdi. Bikash Debbarma ni bwsa je bwsla chwng borok pori. Rampodo ni bwsa rok borok pori. Rampodo Jamatia je school khulokmani Goliya Academy. Tama bo subject Devanagari da, Hindi da, Bangla da, Urdu da, joto English medium. Ar ang jokhon English medium bai ani bwsarok porinani bagwi, jokhon IAS porikha rinani bagwi, IPS porikha rina bagwi, TCS, TPS porikha rina bagwi, aro khe nwng tangwi sudui tani khitani sudui kebeng sa. Taphona tamo kok saliya sa. Wng saukha. Ani ADC ni budget 2025 2026 ni budget 860 koti. Chwng budget khlaikha bwswk 1860 koti. Chwngno rikha bwswk 860 koti, abo khe approve budget. Sorkar approve budget ma khaio. Bwswk jora tei abuani doctor Manik Saha lekha pora bwswk khaikha khaiya, semila bahai khe ba bua doctor wngkha. আমি এডিসি এলাকা উন্নয়নের জন্য, এডিসিতে লুটপাট চলছে, লুটপাট করছে, bumung khai satiya pachini. 6645 কোটি টাকা আমি দিয়েছি। Lekha tongo, nai nai di, joto jaga. এত মিথ্যাবাদী কেন? আপনি যদি সাহস থাকেন, কত তারিখে, কত চেক নাম্বারে আপনি এডিসি কে 600, 6645 কোটি টাকা দিয়েছেন, জবাব দিন। Kwrwi? MLA Ranjit Debbarma proshno khaikha, hati Rajyopal bai dhorma laikha, obo to state cabinet ni bepar, ang tam khainai. Omo hai khaiwi Tiprasa rokno thogogwi tino chwngno jotto jaga kasui tongo. Boni bagwino bubagra sao. Ahai khe asugwi adai wngya. 2024, 2 tarik March, Delhi o agreement wngmani bubagra jur khaiwi agreement khaiya. 28 tarik ni simi hatai kotoro onoson tongmani pore bo nukha Tripura rajyoni bororokno jottono bubagrani pokhe tongo. Ses porjonto ingit twlangwi ei minister soho Delhi o agreement khaio. Agreement khaio marinai. Abo kola pata na, eta kola pata na. Nwng marinai, nwng je kok rimani nwng abo ma khainai. Jokhon nukha, ani bubagra oro tongliya, suru Tripurani borok bai siniliya. National, international, uttor purbancholni somosto rajyoni kwngthai, kungthai barano thansa khlai jokhon khaikha, aphuru khe bongni joli mani phaikha. Nasingwi tongnai takhurok. Abo jokhon nukmani pore bo ho, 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 ho. Tini no obo nuk phaikha hwnkhe, bika sahos tongkhai, aswk borok tikhlainani thangkha hwnkhe, jotono Koilani raini aro Koilan sima khaikanai. Koilani didi, ektu luk pathan. Koilani luk theke luk pathan. Morsor theke luk pathan. Abo o tini bisi je a bulnai rok khainai. Tutu mano. Nini magna 25,000 rang rwno pha phaino. Biyang thangkha nini miss call bai chakri. Laisiya da? Biyang thangkha nini. Noni jotoni Aadhaar card ni a number o jotono 15 lakh khai rang hana kok. Tamo jojona saka mudra loan. Hapkha mudra loan. Hapkha jotono BJP neta rokno happhai sa. Somorthok ni thani liya. CPM rok raijai sao, Inqilab jindabad. Manpur khai Inqilab jindabad. Rega phaikhe norok jotono bad. Chakri phaikhe norok jotono bad. Borok baham twino. CPM rok bo 25 bosorni pore nukha income jindabad hinjo. Je income khainai bo si jindabad ko. Inqilab kwrwi kha. Borok pailai kha ta bo bujkha paikhe. Paikhe. Tabuk Jiten Chaudhary. Nono bubagra bai MLA swnambo. Aro chwng candidate riya. Nono jidi rinani bagwi. Ar tabuk khai nwng bubagrani birudde kok sao. Phai manya. Tini no proman. Radha Babuni buprang rok. Chini takhuk. Bo tini, tini ya, tau bo chini. Chini logi basa takhuk. Wansugwi naidi takhurok. Onek norom wngjak Radha Babu. Onek norom. ADC ni CM bai phaiwi, malai phaio. Hai khe se rang nanai, hai khe se ma khainai. Yes. Nwng birodhi tongwi phano, nwng gyan buddhi rikhai, nini abono chwng hanai takhuk. 38 ta bill, ang khai sabani. 38 ta bill, land bill, village committee bill, economics bill, direct funding bill, 38 tani bisingo ekta matro bill, abo wngkha o customary law ni bisingo Jamatia customary simi se borok approve khaio. Khaya! Borokno borok kaisa o, a kai chikon sajak, a MP naisa, agini comrade, Reboti, comrade Reboti, comrade Bipin, abo sila BJP no swprakna hinwi se phailai borok. Tamni sa, biko sa nang Greater Tipraland ni bill, are 2021 ni 25 tarik May, mane 25 din ni bisingo ADC sorkar achugwi Greater Tipraland ni bill pass khairok takhurok su. Nwng sao ta tong? Nai phai di nwng? Nai phai di, nwng hai tatal saya chwng. Greater Tipraland, chwng Chattogram twi da san, yang nini yang Chandpur twi da san, Na ayang nini Khagrasori twi da san, Bandarban twi da san. Boni bagwi takhurok. Dera phuru joto derao. Dera phuru joto derao. O Hojagiri me udbodon khaina thangma je utsob. Chini Bru rok se Bandarban, Khagrasori na Chottogramni phaio hinwi ai mukhyamantri sai jao. Bangladesh ni phaibo chini Reang rok. Bihar o thangwi tangwi rijak khe. IPFT rok joto no ugroponthi hinwi ai. Sukla Charan thangwi silai bali tori bai kha. Wana sukha. Mo bua doctor. Buini bua kosok naimang naimang rok twi kha saimali. Wana jakha. NLFT, APTF hwnliya. Waisa direct Sukla rok se waisa. Bolong borok sram tarwi. Bo to bini borok kwrwi. Bolong borok hijab man.